Dans le tableau couché un tronc de tremble, près de trois cygnes au bord d'un étang. Seule différence, la neige au lieu d'une femme en robe blanche, qu'elle ne portait que les dimanches, en signe d'alliance. Avec une semblable discrète élégance, froissant les roseaux en silence, mais peint dans la souffrance. Glisse une barque dans la brume, non Charon, pas maintenant, pas Eurydice. Si l'amour en lyre a réaccordé, hésite entre deux fins de toute beauté, sans mythe à émietter. Glisse une barque dans la brume. Fait toujours bon pour nourrir les cygnes de l'étang. Au retour du printemps, la toile vierge pour robe blanche, où l'ombre faite par une branche ressemble à s'y méprendre. À l'autre rive de l'existence, Orphée en pleurs tente de s'y rendre, mais ne sait pas comment. Quand glisse une barque dans la brume, sans Charon à son bord seulement, Eurydice. Prenant la pose de la Vierge à l'enfant, endormi dans sa robe blanche pour une nouvelle alliance.